Baca doa dulu. Kita mau mukbang, guys. Kita dari Indonesia ya, bukan dari Arab. Mari kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Panas kayak. Oh ya, tunggu ya, kita makan lagi ya. Bismillah. Nah, kita coba pakai itu lagi biar enak. Diaduk-aduk. Nasinya maaf ya kalau nggak kelihatan, soalnya nasinya paling tinggal sini. Nasinya bentar, kita ambil minum dulu. Udah, minumnya taruh sini. Maaf nggak mau lihat, taruh sini aja. Mari kita lanjut makannya. Nggak keberantakan kan? Sandelin aja, nggak sandelin.